Nyob zoo ib tsoom kwv tij, ib tsoom npawg, ib tsoom nkauj muam, ib tsoom yam no phooj ywg nplua nuj nyob rau lub teb chaws nplua nuj hab cov nyob rau lub teb chaws ntuj qub qab na. Tshwj xeeb yog kuv cov huam nab YouTube uas mej tuaj txhawb nqa kuv. Hnub no kuv coj mej mus saib, hnub no ib hnub tshav ntuj kawg no, kuv dlaim choj puab chaw os kwv tij. Kuv dlaim choj puab chaw, kuv muab coj lug zab ntub lawm, ces mus coj lug zab rau qhov no. Es txij no no moog peb mus saib yam no kuv lub tsheb, vim tas mej thaij mej lub tsheb rau kuv saib taag lawm ces hnub no kuv yuav thaij kuv lub rau mej saib na. Es peb ua ke mus saib os. Kuv cov qab kwv tij zoo li no lawm xwb. Tus twg los tus ntsoog, tus twg los tus ntsoog li xwb ne. Kuv cov qab na kwv tij. Oh my God, tuag taag lauj, tshuav peb nyuag tug no xwb lauj. Mej thaij thaij mej cov tsheb tshab tshab rau kuv saib taag lawm, yog li ntawd hnub no kuv yuav mus thaij kuv lub rau mej saib na. Kuv lub mas mej xob thuam, qub qub xeb xeb lawm na. Yog tsheb puag xyoo 2007, tau li kaum tawm xyoo 20 tawm xyoo no lawm. Peb ua ke mus saib na. No yog kuv lub na. Puag ta tsheb quas puj no, kuv nyam nyam tsaav quas puj ne ces kuv ho yuav lub tsheb quas puj. Ces no kuv coj mej mus ncig saib sab nraud taag peb mam nkag mus saib huv na. Saum no ces zoo li no, xeb kawg nkaus li lawm ntag. Na, qub dlua koj lub hab na, tab sis plaub lub qhov rooj. Cov log no yog log me aiv xwb, 15 xwb na, qhov 15 yam no xwb. Cov log no pheej yig, ib lub yog 80 70 dollar xwb. Nruab cov log no, li no, kuv tsom mej saib, tsom dleb los tsom mej saib, tseem yuav nplog hab ne. No, thaum peb puv li no taag lawm, ces kuv coj mej mus saib rau sab huv, saib nws muaj dlaab tsi sab huv os. Kwv tij na, thaum peb nkag mus saib qheb no lub qhov rooj es tus nais tsav nkag ua ntej rau, tab tawm plawg. Tsis muaj rooj tsis muaj tog li lawm kwv tij. Zoo li no xwb lawm. Ntawm no yog lub phoo ma lais. No yog lub cua DVD. Ntawm no yog lub ntsuab xov tooj. Es kuv xav thaij rau mej saib ntsuab lub no. Sab tes qhov rooj hab. Lug tsuag ntawm qhov tus kiag, kiag ne cuab lug los xwb na os. Txuj no txuj dawb dawb txuj xav xaj xov tooj xwb. Ntawm no yog tus npej mws, nplej mws na. Ces muab lub rooj coj los txawb rau qhov no, lub rooj ntoo coj txawb qhov no, ces tsaav xwb na. Lug rau qhov mej saib no. Zoo li no na, muab rooj coj los txawb no ces tuab neeg nyob, muab rooj ntoo coj los txawb rau no li rooj nav hia thaum ib kawm ntawv xyoo 83 84 na, es muab rooj ntoo coj los teeb rau xwb na. Ces peb nyob li no xwb na. Zoo li no, qhov mej pum no. Mej pum huv no taag lawm os. Lug rau sab tom, lug rau sab tom no li no. Sab tom nyob na. Qhov no ib yam li mej cov hab. Qhov no yog kuj yog taw fais qhov muag hab xwb. Taw fais qhov muag. Tus no yog tus yam no so dlej pem, dlaim av pum tom qaab, dlaim av pum tom qaab. Cov ntaub no qub kawg nkaus lawm hab qhov muag teeb na, qhov muag teeb. Mej pum taag li no lawm ces kuv yuav qheb lub sab nrag no. Kuv yuav tsom no rau mej saib. lub tsheb na, haib kawg nkaus na zoo li no. Tsis muaj tsooj tsis muaj tog. Kuv lag ntsog rau mej xwb, kuv muab lauj ib pawg no no lawm. Kuv muab lauj ib pawg no no, lauj dlu lug no no. Kuv lauj kuv xwb kwv tij. Hnub kuv mus Vias Cas ces dlej tub heev, neeg lug ces dlej nyab kev ne, ces kuv lug ces ntub hauv qab plab tag. Kuv muab hle li no. Saib daim ntaub puag daim no na, kuv muab lauj coj los ua ib pawg no na. Daim no daim ntaub puag, daim ntaub puag mas saib cov tooj tog, tooj tog kuv muab lauj no lawm. Lauj ib pawg no, lub no lub ntsag qab, qab, ob lub nyob sab peg. Yawm yau tsis muaj kas zab tsis rau sau hab no lawm. No, tsom rau nej saib li no na. Tsheb qub qub xwb los mej xav xav li cas na. Nyob zoo mej txhua leej txhua tus.